Ber ladit Rwot, wangeyo to tye i kin gin ma rac dok ka wiwa opo iye, naka lworo bene bino i kwo. Ento dong gin ma timme gin me cwercwiny. Ci dong ka to otimme, atye ki gen ni cik Acholi tye ma nongo dok iye ngo ma myero kitim ki ngo ma myero pe kitim ma dok i lok kom koko to. Ci alegi bene ni ikony Acholi wek gunge en ga eno-ni. An apwoyo. Kakare. Ya, an apwoyo tutwal lunenwa kit ma jwi. Amito awac ki Acholi ma gilobowa ni i ada to i Acholi obedo gin acel ma onongo ca okene Acholi pe gingiyo kwede kadi wa i cawa-ni. To pe ngine kwede. To obedo gin acel ma ka ineno opoto bedo calo jang yat ma yamo omuko ci kadi dong kiwaco ni dong ocang nining wang odonge odong. Ineno wa pe rucce ki cwiny. Wic tika opo cwiny dano cwer ka inen kilwongo ca okene nying dano ma opoto woko ki dyekal. Oweko tye cik mapol ki lageng mapol ma cwele guketo ka inen to otimme. Dok yo ma cwele gikoko kwede ki to en aye i kine ka inen dano dong oto ni pap, acwali gikuto bila, acwali gikuto abuta. Me nyuto ni to otimme, me nyuto cwer cwiny-nyi. Dano romo koko watte ki pig wange onyo koko man ma kikoko akoka-ni. In bene iromo kumu, kumu, polle man timme bot co, in nongo itye ka kumu. Nongo oketo cinge i tike. Nongo oketo cinge i tike, tye ka paro lawote. Mukene in iromo uc pien ka itye ki bila iromo ngat, iromo kwanyo tong ki kwot i cingi ni kono ingeyo gang pa togi nongo icito ilwenyo ma nyuto ikwot kede wa tong ka ngat ma tye ka uc kwede nyo ngat ma tye ka ngat nongo tye ka nyuto cwercwiny muweko magu tye i kin jami mukene ma Acholi ca okene gitiyo kwede i kare me to eno. Dok pol kare inongo ni jami mukene bene en aye in iromo mwoc, iromo mwoc man ka onongo ni in itye ki kero kono ilwenyo ki to mada imwoc, mwoc woto ki uc nyo ki ngat kit ma iwinyo awaco kwede-ni. Oweko ada i kin jami mukene bene ma cwali ginyuto en aye oduru. In igoyo oduru man pol kare mon nongo ka to otino ni pap mon celo oduru, mon celo oduru nyo kadi ki bul bene, bul bene kigoyo lok mo peke. Mano ducu tye jami mukene ma kinyuto ki cwer cwiny i kare me to. Gin ma pe myero in itim i kare me to en aye i kine tye okare ma pol kare an aneno time mapol mada. Goyo okare. Goyo okare pe tye tekwaro acholi mo keken ma kiwaco ni kigoyo i kare me to. Ka in iparo ada, ka cwinyi cwer ada ni dano moni pire tek i kwoni oto oko, in cwinyi tye ka cwer, pe igoyo okare. Ma nyuto okare tye pi yomcwiny. Okare tye pi yomcwiny keken. Okare tye i kare ma nongo ca okene yub mapapat me yomcwiny nongo tye iye. Kadi wa in i dano ma ikwo ka ngat mo obino gang boti ci wun wudaa ci ogoyo okare, myero kutum nongo olami to. Nongo olami to myero kutum. I ka mo keken kany ma cwer cwiny tye iye ka kigoyo kare iye, nongo ngat eno tye ka lamo to mukene gang. Ka ceng wudaa wun i dako ko. Ka wudaa wun i dako. Ci dako ogoyo kare o. Ma to tye? Aa, kadi ka to peke, ci dako ogoyo kare ma wun wutye ka daa i ot wun i dako, meno ducu bal. Meno bal. Ineno? Ento dako nongo wiye rac ba. Ineno wai? Jo mukene tamo ni eno aye ngo? Ngat ogoyo kare me wango ii. Ento kombeddi atye ka neno jo okene dong tye ka cito to the extent me tic ki okare me nyuto cwer cwinye i kare me to. Ineno wai? Dok bene nyuto ni ada Acholi mukene bene romo gonyone ni in ingeyo tyen to ma ngo oneko lato. In itye ki cing iye onyo ingeyo tyen tone? Nongo itye ka kwere i wi lyel. Ineno wai? Jami ma pe kitimo i wi lyel en aye tye i kine okare, dano tye ka cwalo lyel i bur in itye ka nyero. Actually wai in lajok, in inen calo ingeyo tyen toni. Kadi dong yomcwiny mo onongo tye calo ngo in pe inyero i wi lyel. Jami mukene calo wor gin, wor ma pe kubbe ki gin ma dano tye ka timone i cawa eno-nu. Dano tye ka kumu, gitye ka loko lok me to, ma an bene aneno timme i kabedo mukene. Inongo ngat mo tye ka lok ki cim, i leb bene lokka pe myero guwinye kenyo. Kikete ka calo i pa tongo kany, gwok kitye ka loko lok me kumu, in ngat mo tye ka goyo cim in igamo cim ci iwaci pe balo koni warwatte i bamboo i myel. Ineno? Nyo ni warwatte ka namo mo ni pe balo ka nga gini. Actually iwaci ni in nen calo itye ki tyen. Bamboo ka myel. Ineno? Pien bamboo obedo ka kanya ki nyuto yomcwiny iye. Ineno wa? Pe obedo ka kanya in myero icilweny iye onyo ka kumo mo. Ineno wa? Ki ka namo mapapat. Ineno? Bedo calo lok mo ni, twero twero ibed i bar ci itamo pi Lubanga, miya ka icito i ot lega ci ibedo ka tamo pi bar. Ineno do? Lokke tye confusing marac. Pat adada. Ma nyuto myero inge ka yomcwiny. Ki ka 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 cwer cwiny. Ka dong pe itye lubo, ci gilwongo in lajok. Wanyero ata. Ma ca okene dano olingo, ca okene gitye ka winyo lok me kumu, in itye ka ingo? Celo nyero. Man itye bal atika atika. Itye ka daa. Ka in itye ka daa ki ngat mo, daa obedo gin marac. Nongo in itye ka medo bal i kom bal. Kany ma to tye iye, in pe idaa, in pe ingo, pe ilwenyo, in itumo. Ineno wai? Pien kit ma nongo awaco kwede ni to obedo gin ma pe ngine kwede. Oweko ada i kit me Acholi kit ma naka nongo wawaco kwede, tye yo mapapat ma jo okene kwere kwede. Jo mukene in inongo ni me kaka cwalo gwok gin mo ma konyo gang, cito boyo gire mo iye cwalo ngo? I kin jami ma labole kare dong angeyo ni kitiyo ki ciling. Ento con in inongo dano okwanyo jami ma nyige, ngat ma okwanyo ngor, ngat ma okwanyo gwok lapena, ngat ma okwanyo bel, nywagi gi eni ni. Cito bolo. Cito cwalo. Ineno wai? Ineno? Pe bene bedo calo i kare ma kiryeyo ni wek ngo koni dano gunen-ni. Kare ca-ni ka to otimme in inongo ni ngat man o ki jamine kato bot ngo daa to ma tye i ot nyo kato i ot nongo ngat mo omako gin mo ni kijolo lupaco gijolo jami ma en obino kwede-ni kikato kwede i ot. Cito ka niang tyen to, cito ka miyo tam, eh? Yaka dong katti woko, dong bino bedo i wi oo, eh? In inongo ni ki paco bene kiyubo gire cam ma pe pol, kiyubo cam manok. Ento cam ma kigwoko ki wele ma bino in inongo kutyeno ducu, jirane ma orumo gang kenyo nongo ngat ma otedo dek man ngo? Okelo. Ngat man tedo, nongo kwayi dek mapapat kijolo icwalo i ot. Koni ka gwoki in ma ikelo dek-ki, pe dok kidwoggi dekki-ni, kikwanyo dok dek ka ngat okene aye kikelli ngo? Icamo. Ineno wa? Oweko gwoko to onongo yot adada. Ki dong lok kom to ma in relation to death, aniang ni ka pe dong aniang marac-ci, aniang ni yang con Acholi onongo pe kimudo ringo i wi lyel. Ci pe angeyo ka ce en ada. Ok. Ka ce ada ci pe angeyo ngo oweko olokke. Ah, pe olokke. Acholi neno ni kom dano in itye ka yiko ma ringo. Ka dok in icamo ringo i wi lyel bedo calo itye ka camo kom lato. Oweko Acholi nongo pe mito ringo. Pien ka to, paco ma to tye iye pe ka raa. Pe ka camo gin mamit, pe ka kuc. Ento inongo kombeddi ni alokaloka pe i kom ringo keken. Dano dong ka to otimme i yo nge in inongo lutim biacara bene dong cwalo jamigi. Calo nami. Eh, pud nami keken, kadi wa lupaco. Waci gin tye ka timo calo nami dong. Eh, kikome, kikome. In inongo koni myel ki wer mo myero kiket i wi lyel, dong kiketo wer me raa. Lutino Wer me cuna. Neno wa. Man ni ducu tye i kin jami maraco ma tye ka timme eno. Oweko alokaloka pe i lok me ringo keken. Dong bedo tic pa wan rwodi. To ma onongo kionyo remo iye en aye nen ka ce inen in ineko dano ci lukwena aye cito ngo kwanyo nyo gamo jami ma kilwongo ni twon oduru oduru okok dano oringo pien in itimo bal oweko ngo dano gugure kenyo ma nongo pe dano oyubbe me ngo me bino ka kumo i yo ma an awaco ni ngat man tedo dek ngat man tedo dek ci kikelo. In itimo bal ineko dano oweko dano oringo i oduru in ikwanyo twon oduru en aye kitedo ki dano oweko mano bene nongo wok ki i cing lukwena pien i kin jo ma ineko ki jo mutimo bal-li ojabu nongo tye i kinwu wok ki i cing lukwena. Neno wa ka dong kobo cito dong ngo kitedo ki ngo ki lyel. Man ni kela ka wacone ni i ada ringo kit me Acholi peke ma bene pe lokke. Peko mapapat ma itye ka nongone tye a ki i dwoggi macalo komano. Ma i kine bene tye buto ka lyel atataro. Acholi onongo yiko yik ma pe kiweko lato wiye onyo wange dok woko. Lato pe buto i bur atataro. Ento kombeddi dong tye ka timme, peko mapol tye ka timme i lobo Acholi, kitye ka koko ni ngo tye ka timme. Man-ni ducu tye i kin jami ma wan macalo Acholi myero wabed piny ka kikatti me neno ni kidwoko tekwaro ma onongo tye cen wek pe wawok ki peko mapatpat. Pien i kine wa i cawa-ni kadi wa rwodi keken, ngat mo ma woro Rwot peke, ngat mo ma winyo Rwot peke, ngat mo ma waco ni Rwot bedo abeda kicito ikonyo Rwot ki tongo poto ka nga gini peke. Ee, oweko jami dong tye onyobbe ata. Wan rwodi ducu ka dong wacito kede en i wi lyel eni-ni, dong wacito wakato ki ringo ata. Ineno wa? Bedo calo turo cik ma nongo langol kop bene tye ka kinyo. Eh? Langol kop bene tye i turone. Langol kop bene odonyo i kin jo ma tye ka turone. Eh, man en aye olo gin ma an atamo ni omyero an awac eno. An apwoyo tutwal. Apwoyo matek. Kakare.